Te tin charon loine age, o? Ek somare hobo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Abo. Buddhang saranang. Abo, namo tassa. Buddhor sason solatte 2570 bojor. 22 August 2026 Kristabdo, icche Shonibar. Corona Buddhist Society, Biharot, tumi iccho icche. Ekkene solatte bosobas. To bosobasot ek ek deshor ek ek obosta. Te amar dejot jodi oi, jemon Burmat, Thailand, Sri Lanka, Buddho prodhan ai. Ama dejot to age, bosobas ele ekka khub gurutto mone gorede ai. Dan, sil, bhabana, punyo gorana. Te idu ekkena onyo rokom condition. To icche tumi iccho, to gom oye. Hi gorana ekkene? Biseshoto bhabana bishoy loinei alochona gorana gom. Sibe jibi ok, bhikkhu ok, dayok dayika ok, je ok na keno, bhabana en khub guruttopurno. Aro besi guruttopurno idu. Hitte guruttopurno? Sangatik idukar manuj kormo besto thai, so busy. Khub dhotte gele ek dhoronor crowded, bhir jibon. Ekkanao somoy nei, somoy di no patton. Muiyo bujongor. Ei. Te ekkene alochona gorim bede bhabona. Ibe sangatik, hobar gele seriously guruttopurno iyan. Hitte guruttopurno? Baji thagodeyo e bhabona lage. Ar bekkun to ekkebare amar no thebo, ekdin mora puribo. Toi mori jebar age ekkan goti thik gora puribo. Goti nirdharon o puribo. Tale bhabona guruttopurno duiyan jinis. Baji thagodeyo lagibo, uju hoda mori jana puribo. Muri no janile goti thik no obo. Sette sargo bipotti age. Bipotti oyede dol noi de ai. Uggo oyede goti bipotti. Uggo oyede kal bipotti. Ar uggo oyede sil bipotti, dristi bipotti, edagi than. Te sobcheye goti bipotti hombe ai. Te bhabana guruttopurno, iye mone rago. Baji togediyo lagibo, ar muri jana puribo, duiyan jinis. Te duiyan jinisor moddhe Buddho to sob somoi hodo, "Appamadena sampadetha." Ama hodani buji dile bhuli no jeyo. "Appamadena sampadetha." Sob somoi hoi. Buddho baji thagode. Ta ama hodadi hole siyen bhuli no jeyo. Hi bhuli no jedak? Nijore bhuli no jeyo. Nijore bhuli no jeyo hatte. Manuj to nijore bhuli jai, manjore mone rage. Nijore bhuli jai, nijore peli rage, manjore monot tule. Hi nijore mone tulo na? Ei je din din buro ojalloi. Somoy jalloi do. Ekkoi dok to no thebo, bodole je jalloi do. Se loge loge biyadi to thai. Manuj to biyadi, pire biyadi no dhurile, more to no dhuribo sedokke mone goron. Ekka concept thai. Orthat bhul concept thai de ai. Othocho jokhon doromoro ukka rog pire ebogoi, sekke pot toge no padon. Hudu jemboi ei obosta. Ei haile noi, o haile noi, daru no mane ar. Ar ekkan ede moron. Uju hoda hobar gele appamadena sampadetha, je hono muhutte mori pare. Te je ham gorok na keno morono hoda soron rakko, bhuli na jai hoyede. Target di hotte Buddho. Appamadena sampadetha mani je hono muhutte mori pare. Te to mori jana pore tor hi goti obo? Niroy goti age, preto osur goti age, tijjok goti age, manusso goti age, debo goti age. Te manuj to hoi pare sohoj bhasha, "Oi, mui morile sorgot jem bidi," idikke hobo. Kintu bastob ekkan jinis age siyot. Bastobota. Asole reality hi jinis? Real hi jinis ekkan iye age. To sobcheye boro hoda oyede, serkan jinis mone rago, sohoje no pai. Pubbe ca kata punyata. Te tumi je jinissan peye bottomane, manusso lok mane hole jiyo jonmo ok na keno, ekkan jinis pai, sibe olo chitto, mon chitto. Jibonor moddhe sobcheye guruttopurno oyede chitto sompotti. Ei chitto loi thai de, halloi thago, bojone hobo gorot thai, attiyo sojon thai, puo sale thai, nadin pudin loi kormo byosto thai, noi. Tui nijo mon loi nije thai de. Mon jiyun hoi siyun guri diya pore. Ek hoda uju hobo de, halloi thago hoda mon loi thai de, nijo mon loi, mon chitto loi thai de. Sibe guruttopurno. Te pubbe ca kata punyata. Ei chitto to emano chitto o pare. Niroy chitto to o pare. Preto osur chitto to o pare. Manusso chitto peye do. Debo chitto to o pare, Brahmo chitto to o pare. Je hono ekko chitto obo do. Je poran bola jogotot Je jiyot oi ta chitto. Bile oile bile chitto, goru oile goru chitto, hugur oile hugur chitto. Non ne? Ja chitto ole te no thai ne? Ei sedekke. Sobcheye gom chitto olo manusso chitto. Ete Buddho yo idu utponno oide. Te Buddho chitto loi hono chitto tulona obo ni? Ami maje maje siyen bichar bisleshon guri sei do. Pah, Buddho chitto hijeni hottoman otuloniyo. Brahmo chitto Buddho chitto loi tulona noi. Debota, sowa sorgo age, hono debota chitto Buddho chitto loi tulona noi. Debota chitto oide dibyo chitto, Brahmo chitto oide dhyan chitto, Buddho chitto loi tulona noi. Hono manusso chitto Buddho chitto loi tulona noi. Ete siyene honde debo manusso goner pujjo. Here tulona noi de. Hi hi tulona noi? Kormo dik dige Buddho loi tulona noi. Riddhi dik dige Buddho loi tulona gori no pare. Gyan dik dige Buddho loi tulona gori no pare. Progga dik dige tulona noi. Sibe ede otuloniyo. Sette Buddhore honde otul moni. Buddho ede otul moni. Moni, moni, mohamoni. Hono tulona noi, otul moni. Siyen ekkan. Tei kormo srestho, riddhi srestho, gyan srestho, progga srestho. Sobcheye boro srestho onaboron gyani. Jekke Buddho chitto janibo sebo, bada mukto bhabe, onaboron, aboron mukto, orthat bada mukto bhabe jani parede Buddho chitto. Ami do hono kichu janiba sele to no janong, no janong. Buddho janiba sele je bishoyot tar unlimit tar gyan. Te Buddho chitto dokke ar hono chitto age? Te mane hole ayene te ei 2570 bojor ologoi, plus 45 bojor. Ei siyene. Toi chitto sompotti jinissan hi jinis o ebar? De ami mane hule icche manusso chitto sompotti. To ei chitto sompotti bohut manuj dhuri rahi no paron. Manusso mocchegoi, preto hule jeyegoi. Dhuri rahi no pare. Manusso hule icche emana hule giye. Posu, animal oi jeyegoi. Othocho manusso logole ecche de noni, dol jaga ecche goi. Chittore dhuri raghi no pare, chitto domon guri no pare de. Jeyegoi. Ar preto osur logot chitto oi jeyegoi. Te niroye jeyon doi. Edokke. Te se chitto eni manusso loge ene dhuri raghi no pare, te jeyon doi. Te goti thik olo ni? To manuj morile manuj oi ni? Manuj morile manuj noi. Manuj morile noile madit gari dibo, noile puri dibo. Chitto bore to puri no pare, gare no pare. Se chitto to arokko goti lab guribogoi, chuti protisondhi lobogoi. Nani, toile mui je jinis hongot, ede parthib jinis to tore dhuri raghi no paribo. Prithibir moddhe joto kichu ok na keno, ei chittore dhuri rakhibar kono upai nai. Bibhinno academy, bibhinno university, boro boro nami dami university joto sikkha de, paribo ni? Se pedol lai bek kichu. Mon loi kichu guri no pare. Te siyen to lagibo. Siyen to lager bide gora pore. Te kintu monore to niyontron gora poribo, control gora poribo. Te nijo chittore nije rokka no gorile honna guri dibo? Buddho guri dibo? Amone nijo mon chittore thik no gorile, debota guri dibo? Te nijo mon chittore nije thik no gorile. Ekkene hobo de. Hode, icche eboni, hode bhante, hode sanghati ham, bir. Otte so busy, somoy di no parongotte. Ani somoy di no parongotte hobode. Asole somoy di no pare do, amiyo hobor pei. Mas ses payment. Payment, payment, payment hoye te ibe to byosto ragai de sorkar. Manujore uju guri boi no habebo. Manujore ekkere saka moddhe gure ragede. Government-e sidikke rage tara niyomot system guri pelle. Kiyo je boi no hai. Ei system guri pelle tara. Orthoniti sakka gure pellai. Ta ama dejot te ekjon sagori gore, puro ghoro manuj boi haron. Othocho je orthoniti sakka to muri jeyegoi. Te edikke. Ta ami edi duijon thele duijon ghor boi hebar nei. Nani, ei siyen gotte, gotte, gotte jibonan ene jebogoi de. Hokke je hobor no pebogoi. Kintu nije hamane nei. Te ses belago pujor guri sago hi peye jibonot. Jibonot to bohut kisu. America side ho bojor oye, 40 bojor oye, 35 bojor, 30 bojor, 10 bojor, 15 bojor. Hi peye hobode? Hisab guri selonge de bhante hissu no pang hode. Peye ekko peye. Hissu no pang no hoi peye. Uju hoda hoi distress. Last manosik obosta. Distress its last mental position, condition. Orthat samle no parede. Ibere hoide Buddher Pali bhasha upayasa. Upayas. Sang boye Bangal, iye, Bangla hoda hole hotasa, nirasa, autas. Ami hobode abilet hobode ni. Ekkere mane development-or moddhe sangatik najuk obosta go lunge, lunge lodi. Bohut jone manosik edikke balance rakhi no pare to, siyen ele distress besi oile. Edikke oi. Hode jibone hi pebo, hode hissu no pang hode. Hode mui hode hissu no paide sibe peye do. Ki ibe? Hi gollong? Ibe hode regret hoide ai. Mane onusuchona. Peye do ekko. Ki peye? Hole onusuchona peye. Jibone hi gollong? Othocho tenga poisa, ghor bari bekkan gocche. Posa manuj gocche. Bek kichu gocche, othocho no pe. No pe mane nijo mon chittore dhuri no pe. Sej. Ibe last pana. Je sompotti sreshto sompotti, chitto sompotti, se chitto sompottire dhuri raghi no pare. Te sibe hi? Jiyegoi. Te siyene hongotte ei bhabona dorkar. Baji thagode nijo chittore nije niyontrono bidire ragana bhabona. Moronor somoy nijo goti nije thik guribo bhabona. Je jinissan sobcheye nijo, amane nijo mono level-e guruttopurno, se hamani no gore. Jibone ja gocche parthib, goror lai, posar lai, bek kichu gora pojjegoi, siyen to compulsory, gora puribo. Upai nei, ibere hoide conventional truth. No guri no paribe, gora puribo. Nego daitto age, mugo daitto age, posa daitto age, somajor daitto age, dhormo daitto age, orthoniti daitto age, rajniti daitto age, hedok daitto. Tar moddhe nijo mon chitto daitto. Karon ibe last porjonto nijo chittore nije jodi dhuri raghi no pare, jibon areyot. Sibere hoide opochoy oye hoide. Kintu undi hoi rakke de hi, tui e mane hule eccho de, monusotto bawa durloba hoi Buddho. Manussotto jonom lab gorana bole durlob. Ami mone gori de gottal gottal ecche goi. Ma pedo bidire te lami ecche, bhat pani daru heyene dangor oye. Boyos hodok oye, 50, 60, 70, endikke gona degai. Bostuto pubbe ca kata punyata. Purbo jibonot ei manusso sompotti pebatte dan gocche, sil palon gocche, bhabona gocche, jodo gom gom balai kammani guri ecche de, ei manusso sompotti pebar lai. Kintu se sompotti hudu biyoy oye, hudu opochoy oye, noi de hamot. Orthat nijor mane Buddho to hoyede, ei jonomottun arek jonomo, arek jonomo, arek jonomo, nirban lagot pana porjonto dol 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 guribatte. Siyenore dharabahik bojai ragibatte, dhuri ragibatte Buddho hoda olo. Bojong hamani bad diyene, gom hani gurine, jodi lunge last je jinissan jodi nirbanot lunge pare de, se dol. Jehetu Buddho yo sidikke guri parami puron gotte, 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 gotte ek somoy te Buddho oi jeyegoi de. Te no gorle te pedoni, odoni, ei sidikke. Te pubbe ca kata punyata, purbokrito punyo. Ei manob chitto pebar lai. Te manob hole honna honna jonmo oi hode? 11 jon. 11 dhoronor chitto jonmo oi. Ei manob kulot, orthat prani kulot 11 babotte age. Jibe ohetuk jonom hoi ibere. Jonom loi thiye ohetuk. Ohetuk mane hi? Dano nei, silo nei, bhabonao nei. Hono punyo hetu nei, ohetuk jonom loye. Edage manob huleyo dega jai to, ohetuk manob. Hissu nei. Orthat tare loine hono aja nei, sunyo aja. Ek dhoronor ohetuk oi jeye. Emana dokke ai, ek dhoronor. Preto manob, emano manob, osur manob, ei niroy manob, sedokke ai. Dihetuk jonmo oi. Dan sil loine icche, kintu progga hub hom, meda, buddhi, bibek sini hom. Ar jiyen bujebo buje ta doge te, goa guri tebo de. Hidikke manuccho age do. Edagi jonmo loide trihetuk, olob, odes, omoho. Hah. Ei trihetuk ibe sangadik dol. Jeyo jai se mujungot thai de te. Do do hammani guri dibo de te. Sibe holo trihetuk, tinjon no gelo. Ohetuk, dihetuk, trihetuk. Honnare hongotte? Chittore hongotte. Bege, begottun chitto age, se chittore hongotte. Orthat tattun mon chitto age, quality hodok. Ohetuk, no quality. Dihetuk, second quality, middle. Trihetuk, highest quality. Ibere ek dhoronor great quality. Se trihetuk manuj jodi dan sil to age age, jodi bhabona gorecche oi, toile asto jone ekjon o paribo de. Hoito sotaponno, duo, sokidagami, onagami, orohot, asto jon, margosto, pholosto. Ei sine jodi bhabona gore de oi, jode pode nijo mon chittore dhuri raghi pare de. Ei manuccho dara dhormo, somaj, poribar ekkan sigoniyo jinis raghi jande tara. Se chittobo odhikari manuccho manob sompod. Tara manujore pot degai de. Pot degai pare de. Pot degebar manuj de sidikke. Bujile ni? To ekkene mui mane tomare hongotte hi? Ami bhikkhu songho jodi siyeni jodi tomare jodi no sunai de oi, siyan tumi jodi no suno de oi, orthat sunibar sujug no oi de oi, se amone sidikke thei jai goi de. Siyen hotte noi ne edagi. Mor ei dan, ei sil, ei punyo. Dan sil bhabona punyo probhabe Chakraborti raja o pare, sot debota o pare, gom manuj o pare, sugi jon o pare. Jekkene ei je parthib suk, parthib sugo jogot puribogoi, sekke bole ei siyon moddhe dubi jagoi mon chittoun. Keyo jodi hono ek jagar moddhe mone porede jaga jodi oide oi, siyon dubi jagoi. Sittun nigili eba mone no hore. Jemon dhoro rani oye, dubi giyegoi. Te mone gore te dhormo hi dorkar? Asole to ene bajjik dhormo to dorkaro nei. Kintu dhormo to, gyan to dorkar age. Te dhormo ar dorkar age ne nei? To mon chittore, to mon chittore gyan dibelai dhormo no lage. Te rani chitto oye de ai. Te rani chitto moddhe gyan no lage. Te gyan sara jodi rani chitto more jai, guo puk oi de. Te icche rani hille guo puk. Siyen to ekkere mane Buddho desonar moddhe gecche agede siyen lega iyen. Icche manuccho hille pret. Icche raja hille ojogo sap. Te Somnath Ashoker bela. Icche Debodotto hille norok. Icche bole Ajatasotru hille norok. Te bhabona sara hono goti age? Se bhabona hoto guruttopurno. Ei Buddho sason age siyene ei bhabona agede. Ei bhabona to ei sot dhormo moddhe agede. Un un hoto bhabona age. Se bhabona to nijo mon chittore niyontron goron. Ei sombhob noi. Ei sine hode purbo jonome dan sil bhabonar bole tumi ei chittore peyo. Jodi ojaga lago hamot, toile nijor oi je bebsayi dokke obode. Boh, bebsa gullung hode. Serokom lab oye hode. Bujile ni? Hode ek somoy, hode ekkene se bebsa nei. Bebsa ajiye, je hono karone ekka ajiye de ai. Potot pocche goi, homeless oye. Te tumi ekkene majon ai, punyo majon. Noi ni? Te mane ekkene. Te ek somoy ei punyo no purebo. No purebo ni? Purebo to. Sekke bhabana tugile pebo. Ei sekke Buddho hotte majon thagode kam gorile hoide. Homeless ole obosta het. Ta mane ekkene sujug hoide. Ei sujug sob somoy no thage. Songsar onitto. Hon bek kichu bodole jai. Condition bodole jai. Obosta bek kichu bodole jai goi. Te ei sino Buddho hotte obosta gom thagode sino lo pala. Bujor morgode hitte nirban jedong ekkene hobode. No jet muiyo hongotte. Kintu mon chittore niyontron raga. Dol, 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 dol obar lai. Ja mon gom, bek gom tar. Jar mon gom noi, hono jaga gom noi. Gomor moddhe gom. Ei siyen hotte, ei mon chitto Buddhor noi. Ei nijo mon chitto nijor. Buddho bana pot degei de. To mon chittore edokke guri sason goro. Gyan do hoide. Ek hoda to mon chittore gyan do hoide. Gyan mui sunem, ei se mon chittore ibe tibe hoide. Hije mon chitto gyan pele santi oi. Ogyan chitto osanti oi. Te pubbe ca kata punyata, purbo jonomot punyor bole ei chitto peye, e jiyo tiyo o jaga moddhe, jiyo tiyo pele no de, ene amone pele no de na sin. 2 nombor. Mui bole omukke sorgo jem, mui bole iye Brahmolok jem, mui bole iye om se om. Se mukher bhasha. Jonom dibedeyo punyo, nirban pebodeyo punyo, punyo probab lagibo. Se nijor hiju nei siyot. Sibere hode purbo jonome punyor hetu thele Protirup deshe jonmo oi. Iyen to manje, sadharon manje buji pele purbo, ei, protirup desh ukka nang ginye de. Protirup desh hare hoi? Je jagar moddhe nirban jebar pot age, sibere hoide protirup. Sob somoi dan sil bhabona sole. Uju hoda hoile si jagat moddhe oi punyo bale jonmo oide, nije nije no jai do. Ta manuj to mori jai, oi punyo bole se monchito jonmo loi de ai. Hoide purbo jonmo condition, good condition, iyo jibono good condition ot ecche. Se mui bole omuk jaga jem, age hoite nirdaron guri no pare. Se punyo lunge dede. Edage Christian oinei no ejonne. Edage oi tara oinei no ejonne. Te arokko oyede hi? Tin nomborot. Tin nombor oyede hi? Sappurisa sangsawa. Bana ekkan thele noi. Purbo jonmo punyo age, se punyo hudu agede? Chitto moddhe agede. Se chitto hudu jonmo oi? Protirup deshe jonmo oi. Orthat dol jaga jonmo oye, good condition-or jaga. Jehetu tar dan condition gom, silo condition gom, bhabona condition gom, odot jaga lunge dibo. Te ei jaga moddhe hudu jonmo oide, uju hoda hole? Jidu sotpurush sai sidu jonmo oide, oide. Sorgo debedara porjonto hoi. Jokke debagone ayu purebogoi bele hobor pande, tara nimitto degede. Prothom nimitto bole hi oi? Mono bidire hoide, "Sorgo suk gom no lage, hodok te." Dui nombor bole ta haborani bole moila oi jagoi. Tin nombor bole gam nigilegoi. Hiyettun. Ar ser nombor bole te je phul bebohar gore, molin oi jai. Te onyo debedagun degile hode, "Tui to jebagoi, jebagoi." Hode, "Gecche jebagoi de," hode. "Jiyot tuiyo no jecchi," hode. Buddho jiyot oi, siyot jej. Buddho jiyot desona di, siyot jej. Nijo mon chittore odigom, odigoto goro hode. Orthat nijo mon chitto bidire hobar gele odigom sroddha utponno goro hode. Ta mane ei sroddha honodin ar opaye no jebo. Nijo mon chittore odigom hoide. Orthat prasad sroddha age, agamon sroddha age, okompon sroddha age, odigom sroddha age. Ei odigom sroddha olo te buji pajjegoi. Mui honodin nirban porjonto toledi no jem. Buji parade. Ei siyot ja hoide. Tole uju hoda hole serbo hoda. Punyo thele punyo jaga jonmo oi. Hitte jonmo oi jodi hoi? Idu sotpurush agede. Te o jaga jonmo ore, o jaga jonmo loinei tui se sittobo hon hajot lagibogoi? Tole sotpurush no lagene. Se sotpuruso lagot pele pondit sotpurush sanidhyo lab gorana hoide nane. Te hoide ser nombarot, "Atta sammappanidhicca etang mangalam uttamang" hoide. Age punyo no elo, sroddha no elo, ekke sroddha peyong hoide. Age punyo no elo, ekke punyo pelong hoide. Age gyan no elo, ekke gyan utponno oye hoide. Age progga no elo, ekke progga peyong hoide. Bah, nijo jibonre nije rokka guri parim boi. Ta ami hoide atta sammappanidhicca etang mangalam uttamang, 38 prokar Mongol Sutro moddhe. Hidikke no honne. Hoide atto somman hare hoi? Ami mone gojji de khomota thele atto somman oi, tenga thele atto somman oi, sehara dol ole atto somman oi, bongso morjada thele atto somman oi, sikkito ole atto somman oi, gom guru siccho ole atto somman oi. Noi de sin. Atto somman ekkere mul hoda hoide, atto somman mane hi? Sroddha utponno oye, punyo utponno oye, gyan utponno oye, progga utponno oye. Uju hoda, o hode Buddho upodes krome, sotpuruso upodes krome. Jiun age no buji, ekkene bujji. Nijore nije rokka guri pare. Sibe atto somman. Eke jottokkon porjonto nijore nije rokka guri no paribo, ei atto somman bojai no thebo. Edu thele hi obo? Undi gelegoi. Ojoye Somrat osuge dukke. Hudu atto somman thelo. Mohendro jeyene hotte noi ni. Hoide tui ekosotro raja Jombudibot. Bhat hebar gele 100-an torkari no ole no he. Tor hana noi. Ekkene hi gom lagette? Kacha kacha beng gili hadon. Ekkana monot tuli sade tui hi elo? Raja elo. Hebar somoy 100-an torkari. Su guri manse pajokkani randi dibak. Hekkene hi jeda jeda beng duri hadon no jajoi hoide. Setto hana sari diye de te. Bujili ni hoda? Te edu thele hi obo? Une to jiyegoi. Te ajol atto somman oyede nijo chittore progga diye rokka gorana. Sibe atto somman. Un thele, in thele, un thele, in. Samoyik atto somman. Tenga age, poisa age, bongso age, gotro age, attiyo sojon age, guru age, iyen. Bek kisu samoyik byobohar. Kintu ajol hoda oye chittore progga dena. Chitto moddhe progga utponno oibo. Ei progga jukto, progga utponno mon chitto nirban mukhi obo. Honodin dugot no puribo. Te sibe hi gorot boi thele pebede? Icche to idu ene ekka suni ene ekka gom lagiba. Hoide kiyongot jeyene icche amar bhante amare ei upodes dilo. Te mon ekka santi lagibo. Te gorot thele pebo siyen? Gorot thele hi pebo? Ei mobile-o moddhe somoy sej. Ei television-o somoy sej. Payment, payment hoine somoy sej. Ibe to de baddho gora puribo. Te kiyonge ele ekka gule buddhi no peloni. Te siyen diyan kiyonge ejana. Mor upodes oye de hi. Buddhor pokko oyene. Te to nirban jeyegoi. Ami no hole honna hobo tomare. Ami jodi doya no guri, honna doya guribo tomare. Ta amiyo tumi no ele eke he he amiyo ja nijo dhormo nije gurim boi ai. Noni? Te duiyan. Question. One. Bhante, hitte bhabona goror? Answer. Monojog barebo. Baji thagode monojog bol obo. Orthat sriti shokti baribo. Sriti no thaganar karone mono duk paide. Siyene Buddho hoyede, "Appamadena sampadetha," ortho bujoj. Kisukkan age hoyede, morono hoda jinta goro. Ikkine hobonge de, "Appamadena sampadetha," ortho hoyede, to mon chitto loi sriti rago hoide. Ho ek chitto, hona? Ek sriti. Ek chitto, ek sriti. Chitto loge loge sriti thebo. Sob somoy chitto sriti thele suk thebo. Sriti sara chitto bipodgami. Se orthe Buddho hoyede, "Appamadena sampadetha." Chitto loge sritire ragis hoide. Mindfulness, right mindfulness. Right mindfulness mane hi? Chitto loge sriti ragicche. Sritihin chitto bipod. Gari salade, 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 monna undi jiyegoi, sriti nei. Di dam. Ekka harone. Oi gari salade salade, "Hello, hudu ago?" Dam. Sriti hello moddhe giyegoi de. Oi ne no ho? Te Buddho to siyene hoyede. Chitto ukko, sriti ukko, chitto ukko, sriti ukko. Chitto nei, sriti nei, chitto bipod. Chitto bipod noi bana, gari sohot nije porano bipod. Seret. Oi ne no ho? Buddho hi hoyede? "Appamadena sampadetha." To chitto loi sritire rago. Te dol obo na no obo? Ibe hobode monojog bare. Te tui to ene sob somoi sriti drop pore. Hi gotte hi guri pelai, hi hoide hi hoi pelai. Accurately no hamot no lagede. Ei bhabana gorede manuj accurately ham guri pare. Jonommo. Bhabana hari manuj jattun bhabana gyan thebo, bhabana niyom janibo, te se chitto loi sob somoi sriti rakhi jane. Sibe oyede bhabana. Eh? He. To iyen oyede bhabana sufol hi? Jibonot baji thagode nirapod thei pare. Baji thagode nijo mon chitto nirapod. Ek, bhabanar phol. Dui, question oyede, hitte bhabana hitte gora pore, bhabana gorle hi oi? Bhabana gorle monojog bare, one, two number oyede, moribar age hudu jebo thik guri loi pare. Uggo pojewala, moriyene hugur oye. Buddhor amolot. Buddho pindon soron gele, no de do no de hi pinne majon. Aro ogoda hoi Buddhore. Hotte de bole buge de te hoi Buddhore hi jaka gorottun bole Buddhore ohoda hoi. Mocchego hugur oye. Buddho se podode gele aro geu geu gore. Buddho hotte edine, "Monuccho thakteyo more bejal goroj tui. Ekkene hugur oyene bugoj." Se hoda wa goror geritte sunnegoi. Hode, tara ekka bongso morjada no agene, lagibo do, ego do siyen. Hode Buddho bole oto babe mocche de hugur oye hode. Ekkere hiyongo lungiye goi di Jetobon biharot. Mo bappo bole moriyene hugur oye. Buddho hoye do odo hode. Tui proman de hode. Proman dine bole hobor age hode. Hode Buddho hoide icche je gome payot garegoi, garogoi. Se hugure habo hode, gom payot garene. Matattun lej porjonto bule bule hobode ba dagibe. Amare je dhon sompoti di jeyoi, siyen to tui ja diba di jeye. Aro bole mane aro bohut thei pare hode. Hudu rakkoj, siyen amare ekkena dega na. Ei pouwa habor hamare loi jeyene, oi ye bole ambot i hobong. Sulo no agene, ambot tole hobonge. Hede sulo tole indi gene bare addi bole iye degai, sajuri degai, hutte degai angul loi. Tuli sigede goda kolsi sona. Se bicche gorede, kukur oyede. Gari giye goi de, ager dino sidikke do. Dhon sompode madit gari jon doi. Moribar age manjore no don. Ei si. Te icche dhoni hille hugur. Nani? Te nije dhon sompotti holi ai, nije dhon sompotte nije chittore dhuri pajje ni. Toi chittore rokka gorana guruttopurno noi ki? Toi dan digine rokka goro. Oh, mottun to sagor dan gocchong, kiyong dan gocchong. Orthat sason sodormo moddhe, somajor moddhe bekkan ja pare dan gocche goi. To dan rokka guri paribo to goti. Toi ite oi je Somrat Ashok, jibonor moddhe Buddho sasonor moddhe Somrat Ashok dokke dan gore de honna agede. Hiyo tulona guri robe, noi, osodrisho dan noi ne tar, dhoribar gele. Te Ajogo sap oye de. Te dan diyene dhuri rakhi pajje. Oh, mottun sil age, sil age. Se sil pagodi jodi onyo hono durnimitto eje moriba oto. Bati jole jole boiyer ecche purut nejeyegoi. Te silo rokka guri no pare. De, kintu oi bhabona rokka guri pare de. Ekmatro chittore niyontron guri pare de bhabona. Te ami kintu bhabonare peli rakkegoi. Kare pele rakke goi? Te uchit ham oye. Te muiyo sangotte, e bojor toma idu waduri ene hiju upokar gorim. Te muiyo khuji oyong, kiyo no ejon de siyene. Ekkere khuji olonge de, Upaguptore hoide, te to ekka mone mone hi ho, mane Upagupto hi hoi, ekkan iye gore de ai, bhantere anyong. Te mane lajon de ai ekka, mane a few same sai gore de ai. Te hoide mui tui chinta no gori. Te tuiyo thakur, muiyo thakur, ahi sigon gori. No, tara byosto, ami hobor pedo. Ontoto iyo hobor no pang, mui sangatik condition bujonge. Manujor poristiti buji pare de mui. Bujile ni? Te ja hok, icche no hisebe ai. Jodi tumi ejodi oi, amaro tomare kichu upokar guribo. Ar sibe to guribo ar 3 mas. Mane mo ham olode hi, tomare niyom sige dim. Bana system sige dim be, method. Ekke tumi bana method sigilo bade. Jonomot ki ekkan jinis pelong hobode sekke. Ekkene tumi hobode nirban no je, no je. Nirban. Hi edo sobore sobore jada, mane jati mati. Niyom sigilo. Binne 15 minute, bile 15 minute. Ghum jebar age 15 minute silent. Ghum bhangi ine 15 minute practice guribe de. Parle adha minute, adha ghonta, adha ghonta, 1 ghonta biyoi di. Onyo ham ghum bisi no jebe, dorkar ole adha ghonta no ghum mai, alarm di ghum jebe. Adha ghonta hom ghum jebe de ai. Tato bisi khoti no obo. Se adha ghonta, biyale adha ghonta. Jehetu system jane. Ekkene system no jani, e hudu ki bhabana guribo go andaje. Ekhon jodi system sigi rage, prottidin 10 minute, 10 minute gorana. Bah, ibe hi jinis hode. To ei binne 15 minute ba adha ghonta ba 10 minute bhabana sara din tore suge ragebo. Mental peace. Siyen hoide bile ghum jebar age jodi bhabana gurinei ghum jo, bhabana mon diyene utponno oibo. Ar binne ghum bhangine jodi kisu bhabana loine somoy hadebe, sara din gom thebo, mon gom thebo de. Te sibe hi harap obo? Ar mon jokhon monojog barebo, mono bidire jokhon dhyan thebo, dolor ham na. Se dola hamode hi osubida? Bhabana le hi dola hi? Oi ne no ho? Sompot thoga puribo do, tenga lagibo do. Sekke mon gom thele soriro gom thei. Osuk bisuk no obogoi. Aro hoto mane hobar gele ekka mental force baribo tor. Monojog baribo, ode se mono santi thele do do ham gora jai do. Mono osanti thele hono ham guri no pare, goti no oide ar, speed nei ar, low speed. Asole to manosik bol, monobol. Te siyen hoide, "Bhante, bhabana gorile hi oi, bhabana hi dorkar?" Ek, baji thagode monojog baribo. Ki monojog jodi hoi? Ikko mon, ikko chitto, ikko chitto, ikko sriti, ikko chitto, ikko sriti. Sriti jukto chitto monojog bare. Sriti jukto mon ki? Santi thai do. Sriti jukto mon bipodgami noi. Ar moriba, je hono muhutte mori pare de, boyos no sei. Jekke moribo, moron age hoite hudu jebo goti thik guri pare. Uju guri jei pare de last destination. Jemon tumi GPS-or moddhe gari salaibar age number sibi dibo, ghoror number do. Nijei de none. Ekhon jodi se GPS no di sade hudu jai goi siyen. Undi je puruk guri duribo, hoide GPS no de, hoda hoda ai. One na, bipod o pare na no pare, rasta onyo mike je pare na no pare, bule, ei GPS age hoite nirdaron gore de goti, last destination thik gore de. Tale bhabana dorkar age na nei? Hitte dorkar age? Dan asha gora no jai, sil asha gora no jai, kintu bhabana jode pode asha gora jai. Ei siyene bhabonar gurutto. Nohole to Buddho hitte utponno oyede? Manjore bhabona degei beledi. Buddho theleyo dan age, no theleyo dan age. Buddho utponno obar age manje dan no gore, sil no palai. Buddho utponno ok ba no ok, dan sil age ne nei? Bhabona elo, samatha bhabona elo, bidarson elo. Buddho utponno, gyan utponno. Buddho utponno, progga utponno. Buddho utponno mane protitto somupad progga utponno. Siyen Buddho hotte nane, "Cakkhu udapadi, ñanang udapadi, pañña udapadi, vijja udapadi, aloko udapadi," pachan peye de te. Bodhi gajor tole. Kormore dekkegoi. Gyan utponno oyegoi. Bidya utponno oyegoi. Progga utponno oyegoi. Obidya dongso oye. Aloka udapadi. Obidya dongso oye. Ama hoda nilo obidya dongso mane hi bhante? Andar jeyegoi, por oye. Mono bidire por utponno oye de, progga por. Toi te dugot puribo. 45 bojor manjore pot degi degi jeyon de. Ek hoda, sujjo to di mane de, sujjo moddhe ekko andar age. 12 ghonta andar dibo. Kintu Buddher alo sob somoi pot thebo. One noko. Te sine jodi, o, gora ham, iyen to gora poribo. No gorile noi. Baddho to gora poribo. Alsi gorile odo noi siyen. Ibe nijor gyan labor alsi gorile oi, ei hamane odo noi. Kintu oi jinissan duiyan. Baji thagodeyo suk no lagibo, more jadeyo ki hobong ami Changma hodene. Sedo bodo guri muribo de ai. Moron age muribo de ai, no muri parim ne hode. Jin obo koi hoyen muribo de ai. Ta ujo hata icche first day, tomare ekkan buddhi dilung. Sonibar, robibar, je hono ekkan din. Dui din parile to mui somoy dim. Ar jodi dui din no pare, ekdin parileyo mui ekdin somoy dim, ami to ready. De, ar tumi jodi ejode oi din mane adha ghonta lecture dibo, adha ghonta bhabona sigebo. O, bhabona guri no pangotte. Betha. Jokhon poddhotigoto bhabe jokhon bhabona guribo, hi betha hi? Mone hobode agun jolok dorkar ole. Kichchu onubhob no guribo de. Ami nuwa nuwa bhabona gocche de, em, etto doma doma agun jole para oi. Poredi dege de, emba emba agun lageleyo nibi jai siyen. Para jai de. Obyas. Ekkere no dorayo. To mo bhabona oye de sidikke duk nei. Age poddoti sigebo, to jeddur pare 5 minute, 10 minute, 15 minute sidikke guribo de. Ekkere palleyo bojo, no palleyo bojo, ghonta. Ekkere hi dugot pore de siyen. Mangana, pressure digene bhabona sigana. No doreyo re, lare, lare, lare. Tai porisese mui hom, bhabona hitte gora porede, baji thagodeyo suk, morono poreyo nijo pot nije. Karon